niga abana bari Baiboretwe n'amagoro abo Karingagete gucheime gose OMOCHANDO omanyekaine buna club foot batengera okubwenigwa kwegati abana abo banyorire obubwenia asika ky'emyaka 5 nabo igo bari bagendera tukonyora obubwenia gukwana imenya gitari ya KTRH bakubwaterana eri shirika lya Hopeworks nigo bayanira obaseme guchia sabo ibuli abo bwata abana bari n'OMOCHANDO yo bamwagoro kuringa ka anene morase basabire bari bakoibura abana bari n'OMOCHANDO yo gwesokya na gutare clinic ekyo ime ya KTRH eri kwegwa obaseme nabo igo obubwenia bw'abana abo Musa Kyoito, Caroline Mausa na roboti urwase obwagare. Itukolia lero nigenya gitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital yatwara omoroberi obogochengera bene gati abana abo banyarete ko baba kuiburwa babwata amagoro aringagete gochaime e condition emanyikanete buna club foot abo banyare ko baba konyora obubweni asegeka kyemyaka ene goikarero. Leo tuko hapa kusherekea watoto ambao wamemaliza matibabu ya miaka 5 na ni maombi yetu kwamba vile wazazi hao wametia bidii na wale wengine ambao wako na watoto wadogo pia mtie bidii ili hawa watoto wakaweze kupona. Kwa hivyo club food ni shida ambayo mtoto anasaliwa nayo, sio urahana, sio uchawi, ni condition vile mtoto amesaliwa tumboni, vile alilala tumboni lakini natibiwa na matibabu yake inapatikana hapa ABDK Kisii Teaching and Referral Hospital. Hapo ukikuja kila siku ya Alhamisi utapata kusaidiwa. Club foot no OMOCHANDO tutamaitige konyoreta lakini nkogwenigwa ri maretire ntubwate stage isato club foot ekogwenigwa litangani umwana ni gakobarwe plaster uramburu na magorari ekera koramburwa e plaster ni yegosira magorari agochekire wiki tukolia Alhamisi igo clinic yitege kobakira Alhamisi nekero mwibuli ya chiri umwana osiberi kiwiki isato inye ukugoro kuri kwarambuka igo ni garuro gochika gocha saba ibali babwata abana babwata OMOCHANDO buno yoiga babe bakoyitarire nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital elibanyare ko baba konyora obolingoria boisaine na nene mono kwegwa obobwenia bwasate bire buna niga abana bali bare nekegori kerense y'emyaka 5 bako baba kwegwa obobwenia bwabosa kolende bali bare gwetania ne myaka 5 nigo baganeri ko baba gwakanera eliko baba konyora surgery. Hopeworks inalirigo tokonya chi plaster. Hopeworks nerego toa ibikoro tobiri abana bakubeka. Igo e program yeturi wakane rubesa. Kibeso moiboli yakoru ne transport iri kolina koruka na chiriwo cha wakana list. Clinic kiora re mwana onde bwens. Obwato OMOCHANDO ya sekenyorabu marete. Kero keno mwana narota gwene tuwo manene. Ekera chire enchira nere toko morigeri naro libaga onyore libaga usekijabe usenya bondo na arogenda kugwenigura kini enyore buna ekera abeiro monene kibesa nchiro koru ekera aro mokeiga mfree ngwakera abanyagitari baitombia mono nje buno muibori na chagete e clinic ekero mwana arenge 4 days and now we are 4 years, we have 1 year to go, lakini tumeona mabadiliko, watoto wametibiwa, wamekuwa vizuri na tunashukuru sana. Tobasa kororo mino ochandege tore senkari obisato mwana nyomba omotige mutarere totarerane tore manienga okonyoro mwana okogoro koringagete gosamba goronsi gosoko boko gosenonyane gete kyo magongo ebitali ebikone gosobutali omweli bwobogima tobaraye gochaga ga Kisii and Teaching Referral banyare konyoro obobwenia. Oigo nige gati abateneri kurwase kiombe kia Hopeworks kiaberege kubwaterana ne nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital eri kwene nanko babale bakwena nobokonyi gochia saba iboli abako baba goikamye nyagitari eyo abo bale nabana babwate OMOCHANDO o club foot eri babe bako balingolia mapema na kwene kiabunanko babale bakonyora obobwenia bubwenerete eri babe bagokina buna bana bande. We have been in the country for about 20 years. Our main business has been treating clubfoot, but recently we've also been raising awareness on other disabilities that affect children as well. Our partners, and we will really love to serve all the children. As you have seen today, we have a big crowd of children, and we are really trying to reduce the number of disabilities affecting these children, not only with clubfoot, because
clubfoot is something that has really not been treated over the years. A lot of people don't know about clubfoot. So whenever you see a child with other disabilities, there is a likelihood the child also has clubfoot. Rwa enyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital ime county ya Kisii, Elietaria Nemausa, Caroline.